Wiosna. A dokładnie dzisiaj pierwszy jej dzień. I ja oczywiście w związku z tym wczoraj obudziłem się chory. Ale nie zwalnia mnie to z redaktorskiego, youtuberskiego obowiązku tworzenia. Na YouTubie nie ma L4. Ludzie złej woli w komentarzach pod filmami czasem zarzucają mi, że Niklaus, bo ty pokazujesz tylko co takie ładne rzeczy w tym Bytomiu, a czemu nie pokazujesz tych paskudnych? Same jakieś, nie wiem, tu szkoła muzyczna, tu jakieś zabytkowe liceum, zaś opera śląska, tu, że takie czemu Niklaus nie pokazujesz tych ruin i tych meneli? No nie wiem, kurde, może dlatego, że ładne rzeczy są ładne. Ale dobrze, jako że życzenie widza jest dla twórcy rozkazem, to dzisiaj film z dedykacją dla turpistycznych fanów brzydoty. Dziś zaklinam się tylko rzeczy paskudne, obrzydliwe, nieludzko. Żeby ale tam dotrzeć, to muszę przejść spory kawałek. Tu bardzo ciekawe zjawisko. Konwent Gołębi. Patrzcie tu. Łukaszenka, Kim Jong, widać, Tusk i Putin. Niebieska morda. To jest, proszę Państwa, sztuka uliczno. Dobra, jedną tylko fajną rzecz pokażę, bo nie wytrzymam. Budynki po dyrekcji zakładów Orzeł Biały, czyli kiedyś Deutsche Bleischarlei Grube, wykupione przez firmę Avenido, wyremontowane na biura, zaadaptowane. Czerwona cegła w najpiękniejszym wydaniu. 20 lata XX wieku, zaprojektowane od kuzynów Zillmannów, którzy między innymi projektowali Giszowiec w Katowicach, elektrociepłownię Sząbierki. Wspaniałe, monumentalne. Tutaj na odmianę do większości zburzonych zakładów jeszcze sporo tych zabudowań się zachowało. Tutaj już widzę jakieś pną się rusztowania, także prawdopodobnie też reszta budynków będzie jakoś zaadaptowana na nowe cele. Tam widzę dach panowie kładą nowy. Fajnie, super. No, wbrew pozorom, nie jesteśmy, moi drodzy, w Prypeci, w Czarnobylu, na dalekiej Ukrainie, ale cały czas w Bytomiu na Górnym Śląsku. Zapytacie, co to jest? Dlaczego to tak wygląda? Czemu to takie brzydkie? Skąd się to wzięło? Otóż słuchajcie, to co macie tutaj okazję zaobserwować, to jest tak zwany Wulzhaus. Tak się to nazywa po śląsku, Wulzhausy, Wulcoki, Wulce, chociaż bardziej Wulcami nazywało się ludzi, którzy takie Wulzhausy zamieszkiwali. No a to jest po prostu nic innego jak hotele robotnicze, które były budowane tutaj głównie lata 60., 70. dla ludzi z całej Polski, którzy tłumnie przyjeżdżali do górnośląskich miast do roboty. Głównie gdzieś szeroko pojęta ściana wschodnia, kieleckie, lubelskie, ale ogólnie z całej Polski. Dlatego te miasta potem rosły nagle na przykład, nie wiem, ze 100 000 do 150 albo 200. No i ci ludzie, którzy przyjechali, byli kwaterowani właśnie w takich wulcach, w takich hotelach robotniczych, w których to mieszkali. Nazwa ponoć Wulzhaus wzięła się od nazwiska jakiegoś inżyniera, który pierwsze takie hotele sypialne robotnicze zaprojektował, ale do tego nie udało mi się dokładnie dojść. No i ogólnie, jak możecie się domyślić, te Wulzhausy i ich mieszkańcy wśród miejscowych Ślązaków nie cieszyły się zbyt dobrą opinią, no bo fakt jest taki, oczywiście nie zawsze, jak wszędzie są ludzie i ludziska, ale po prostu te hotele były miejscem libacji, patologii alkoholowych, burt i ogólnie bardzo nieciekawego towarzystwa. No i stąd też właśnie do napływowych ludzi, którzy tutaj przyjechali gdzieś za czasów PRL-u do roboty, przylgnęło takie określenie Wulce, Wulcoki, jako właśnie ci, którzy te hotele robotnicze zasiedlali. No i kiedy skończył się przemysł, skończyły się też hotele robotnicze i takie widoki, jak tutaj możecie zobaczyć w bardzo wielu silnie uprzemysłowionych miastach Górnego Śląska. No, co by nie gadać, z Leksza straszy, co nie? Ale widzicie, i dla takich paskud można znaleźć zastosowanie. Tu na przykład jeden taki Wulzhaus zaadoptowany na budynek z mieszkaniami socjalnymi. No jest tu ich jeszcze kilka i z tego co wiem, to miasto właśnie stara się o dofinansowania, aby te też tutaj budynki wyremontować, zrewitalizować i zaadaptować na taki cel. Co jest spoko, bo też uważam, że po co stawiać coś nowego,
jak jest tutaj bardzo dużo budynków, które można odnowić i zaadaptować na nowe cele, choćby mieszkalne. I to taka krótka historia o bytomskich Wulzhausach i o tym, kim są Wulce. Mam nadzieję, dowiedzieliście się może czegoś nowego. Może ciekawość została zaspokojona, jak ktoś przejeżdżał i zastanawiał się, co to jest? Czemu to takie paskudne? Oczywiście, jak wiele budowli stawianych za PRL-u, to jak stawiano te Wulzhausy, no to jakoś do estetyki nie przykładano wielkiej wagi, a były po prostu takie kloce, ale zapewniały jakiś tam podstawowy standard zakwaterowania. Także dzięki Wam piękne za uwagę. To taki króciutki następny tajlik z ziemi bytomskiej. Zapraszam do zostawienia jakiejś oceny pod filmem, komentarza i mam nadzieję szybko przyjdę do zdrowia i będziemy mogli, bo pogoda już coraz lepsza, zaś coś tu kulać temacik. Trzymcie się i patrzcie tam jako nara.